Sia lungliap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sia lungliap kei ni. Sia nuamsa Zogam tua ngong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Zogam galkap pianna. Kei Zogam galkap ka kipianna. Zogam galkap ka kipianna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in, semmi gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang nunnuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Sia lungliap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Sia lungliap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Hai bang nga kha ngei, hai bang nga kha ngei, takkheh, takkheh. Zomi u le nau, tuni ZPCC fundraising tuni in ah a nitak 1 million project a nitak 84na hong zomsak thei i Topa i biak Pasian tungah lungdam i ko masa hi. A nihna ah ZPCC panin ah fundraising committee te in ah live i khah zawh nitak 134na Topa in hong zomsak ahih manin i biak Pasian tungah lungdam i ko masa hi. Tuni in ah live a hong tu khempeuh le live a en khempeuh in ah tuni in ah maan na muhnate tungtawn un ah na background ah na suang ciat unla, tuni in Zogam sungah CNA, CNF in a movement tawh Zogam hong simna, a movement a lawhcin nadinga Zogam hong totna hangin tuni in ah Zomi khempeuh in ah lungphona, live panin ah deih lohna, ahih kei leh a movement uh Zogam ah i deih lohna tuni in ah kilakkhia ahih manin tuate khempeuh thei kawm le ngaihsun kawm sa in ah tuni in ah live a en khempeuh in ah hoihtakin ah na share sak unla, hoihtakin comment hong pia unla, hoihtakin star zong hong pia unla, piakkhiatna hi ta leh tuni in ah Zogam Zeta le Eastern Command nasepna le ZPCC makai zing vaihawmna a kipan tuni in i Zomi movement Zogam sungah tuni in ah Zogam phuh nadinga i kalsuanna, i lawhcinna le tuni in ah tuni ciang haksatna le buaina tampi kawmkal ah i lawhcinna zong i pulak dinga tu laitakin ah i thuak le tu laitakin ah ZRA Eastern Command in a nawk haksatna hi ta leh khuanu khuapate, Tedim khuanu khuapate, Tonzang khuanu khuapate dahna, launa, patauhna, dipkuatnate a kipan tuni in ah den ciang in ah Zogam top news pulakna zong nei ding i hih manin tuni in ah hih mun pan ah hong en khempeuh in ah hih i background ah red color tawh a ki-at ahi CNF te deih lohna Zogam panin paikhia un. Mate, Mang lai hi ta leh, Kawl lai hi ta leh, Zo lai hi ta leh, i atte na mu ding na hih manun no zong no i profile ciat ah na suang unla, tuni a kipanin Zogam sungah 400, 500, 600 sima hong kuan CNF a movement tawh Zogam ah amau movement tawh a zing vaihawm nopnate a lawhcin nading hong kuanna, thau muh ngat in ah Zogam sung hong simna tuni in ah deih lohna, lungphona lak nuam i hih manin leitung bup ah om Zomi khempeuh in ah amau movement a deih lo khempeuh in ah tuni in ah hih na muhna tungtawn un na share unla, na kitheisak kim un cih pen tuni in ah khatvei kihanthawn a ngei. Hi ei thu masa in tua teng hi ei guai, Zogam zingpha, Zogam zingpha, Zogam nuam. Mipih laizomte i dam kim hiam? I voice khawng a hoih hiam o, testing. Guai, comment ah hoih ahi, a hoih zenzen le zong hoih ahi phial zong kitel kei ei ci ei zongin ah hong nak pau lai o ci ei phial zongin comment hong at suk zihziah vo. I dam kim hiam o, i kimuh theih limlim nuam photphot hang ei. Zomite i kimuh liailiai mah nuamsa hang ei. Comment ah, live ah, guai, hoih ei, good ci ei zong khut pia ei zongin ah hong pia ziahziah vo, na sim kawmkawm i ngei maw? Na en kawmkawm i ngei. In ah tuni zan a i gen mah bangin tuni a hun in ah Topa in hong kimusak kik zel in, tuni in ah hun hong pha ngah kik zel ahih manin Topa tungah lungdam i koh mah bangin i 1 million project tuni in ah a piapia zong om ahih manin tuni in na piakkhiatna tawh Zogam ZRA Eastern Command an nek tui dawn ngawl lo in ah i gam i lei adingin ah i kalsuanna pen maban kizom thei hi cih tuni in ah a thak in ah kihanthawn nuam a ngei. Tua khit ciangin ah YouTube panin zong na a en nuamte in ah ki-en thei ahih manin YouTube hi ta leh, Facebook hi ta leh, tuni in ah live pen hoihtakin ki-en thei hi. A hoih kei zenzen leh zong a comment ah hong zasak unla, kisam om bangbang mipih u le naute in ah na share kawikawi unla, kizasak sawn ni in. Tu laitakin ah YouTube pan hi ta leh, i et theihna kawmkal pan hi ta leh, bangmah haksatna om lo in ah i maban zom to kik thei i hih manin Topa in ah mimal kim sepna bawlna maban ah thupha hong pia ta hen ci a thakin ah lungdam kiko a ngei. Tua ciangin ah zan a i gen mah bangin ah i ticket te zong mun kim ah tung ahih manin a lei nai lo khempeuh in ah tuni in ah nawhsa takin ah na lei in, tuni in ah i Zogam i puah nading, i Zogam i phuh nadingin ah a kisam sum le paite tuni in ah nawhsa takin ah na lei inla na hanciam in cih khatvei kihanthawn a ngei. Tua ciang ZNV Corp ah member, tu sung mahmah in zong member khang hanan ahih manin a lut nai lo mi na hih leh tuni in ah Zogam ading i mipi sapihte i gam i lei Zogam pana Zomi heng a ci mi khempeuh in ah i gam i it a i puah nop leh tuni in ah ZNV Corp ah member lut in ah, member sungah thasan khawm in ah, i Zogam a dingin ah khut kilen in, khut tumzial khawm in ah mainawt sawm dih hang cih khatvei kizawn hang ei. Member lut nai lo khempeuh. Tua ciangin zan a i gen mah bangin ah Zogam sungah tu laitak i tuahkhak thu om ahih manin ah, i tuahkhak thute tungtawn in ah, excuse me, i tuahkhakte tungtawn in ah tu laitak update zong Zogam Zomite sungah buaina tuamtuam news den ciang ah update na hong pai ding ahih manin, update ma in ah tuni a hih mun ah lungphona a nei a hong tu khempeuh in ah Zomite kipumkhat nading ahi zongin, Zomite in ah Zogam sungah CNF a movement tawh hong kuan a na hong sepna i deih lohna ahi zongin, tua ciang ah Zomite tuni a kithutuak ni cihna ahi zongin, a kithutuak lo i hi kei a, a kipawl siam lo ci zaw leng a hoih zaw tam ah, kipawl siam in ah mai nawt khop ding cih phial ahi zong i siamna bangbang tawh den ciang ah mimal kim in ah, kam khat kam nih tek hong gen ding ahih manin sawt lo tak na ngai un la, share zong na piaksak vo guai. Tu laitak share kah nai kei guai, live zong mi kim in ah thei nai lo ahi hiam ah guai na pia ziahziah vo. Comment zong na sim ung ei. Zan a star hong piate ahi zongin ah, zan in ah sim man nawn lo ka hih manin star 1000 hong piate, a tawpna lamah 1000 hong piate, 2000 hong piate, 3000 hong piate, nakpi takin lungdam hi cih panin ah tuni zan a ka gen man loh teng tuni in ah lungdam hong ko kik ing ei. Topa'n a zah tampi in thupha hong pia ngiat ta hen cih, a thakin ah khatvei note tungah Topa thupha hong paih ing ei. Topa thupha, Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen aw. Tuni zong star hi ta leh, comment hi ta leh, la request a hong nuam hi ta leh, zan a i late zong mite in ah lunglut in ah request hong pia in ah, tua ciang in ah Kimboih Pasian tanu in zong nakpi takin ah Zomi movement hong thapiaknate etteh huai in amah in zong 5000 hong pia, tua ciang in ah Jacob Tung in zong 5000 mah hong pia ahih manin, tuni in ah zong tampi tak mu ding i hih manin, na omna ciatciat ah thasan khawm in ah tuni in ah i Zogam a dingin ah mapang khawm a khatvei thaisan khop ding, tuni a i zak ding thute le tuni a Zogam in ah haksatna a tuahna thute le tuni in ah hih bang a live kha a background ah a san tawh na i sepnate pen tuni in ah hoih takin ah ngaihsun in ah, hoih takin ah i gam a dingin ah ma i pan khop ding hun hi ta hi cih tuni in ah khatvei kihanthawn nuam ing ei. I fundraising a pia nuam khempeuh in ah hiah live ah hong kisuaksak ahi ZHRO Zogam mah ta, tua mun ah direct in zong kikhak thei a, a zenzen in a lem lohna munte ah palai tawh, palaite tungah kipuak thei hi cih a thakin ah khatvei kitheisak nuam ing ei. Lungdam. Tua ciangin ah zing ciangin zong maban kizom lai ding a, i Zomi movement pen tuni in ah Zogam leitang Zomite ngimna a taksuah dong tuni in Zomite pen i hanciamna pen a zah thum, a zah li, a zah nga in ah kihanciam zaw ding hi cih khatvei a thakin ah tha la khawm in ah kihanthawn ing ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Nitumna lam hi ta leh nasep a ciah khinte ahi zongin ah an i ne nai hiam? Zogam sungah omte ahi zongin ah zing thawh i nuam hiam? Patauh dipkuatna om hiam? Tedim khuapi hi ta leh, mataw Kangbang a om Tedim khuapi hi ta leh, Tonzang hi ta leh, mite khutnuai a om i khuapite tuni in ah ngaihsun ding hi hang. SAC om lohna Tungzang, Tuithang cihte, Mualkawi cihte, tuate ah gungal langkhat ah SAC hi ta leh kuamah kimu lo napi in ah SAC pau le pa a movement uh hong kalsuanpih tuni a CNA te nasepna pen tuni in ah khatvei lungphona lak khawm ding i hih manin ah na share un la, comment, star hi ta leh na pia ziahziah un cih khatvei kihanthawn ing ei. Lungdam mahmah ei. Tuni in ah hong pai hong en khempeuh Topa tungah lungdam. Tua hi in ah tuni in i thu a banin paito ni in ah, tuni in ah hih lai mun ah i background ah, i nungah, a san tungah lai kiat om ding a, tuate khempeuh tawh kizui in ah gen nop bangbang, thu kong honna ahi phial zongin ah, thu kong honna ahi phial zongin ah gen nop bangbang tuni in ah Siamah Tawi Lun amah a masa in ah amah a sam hi ni in ah, amah in a gen nop bangbang tuni in ah hih ZPCC fundraising live panin ah amah a welcome a muak hi ing ei. Comment ahi zongin, good ahi zongin na piaksak un la, tu in ah Siamah Tawi Lun a sam hi ing ei. Siamah, nang hun hong la o le. Ok. ကျွန်မ ဒီနေ့ ပထမအဆုံးအနေနဲ့ ဗမာလို ပြောသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ဇိုမီးတွေအားလုံးက ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့က ဆန္ဒပြတာဖြစ်တယ်၊ speak out လုပ်တာဖြစ်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့ ကျွန်မတို့က speak out လုပ်လဲဆိုတော့ ကျွန်မတို့ရဲ့ ရန်သူဖြစ်တဲ့ပေါ့နော် SAC ဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အခု ကျွန်မတို့ ချင်း ဇိုမီးဒေသမှာ CNA CNF တွေက SAC ကို နာမည်ခံပြီးမှ လာရောက်တဲ့အတွက် ကျွန်တော်တို့ ဇိုမီးတွေက ဒီနေ့မှာ ဆန္ဒပြသွားတာဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ background ကို ကြည့်ပေးကြပါ၊ ဖတ်ပေးကြပါ။ ဘာဖြစ်လို့ ကျွန်တော်တို့တွေက ဒီလို speak out လုပ်ခဲ့တယ်လဲ၊ ဆန္ဒပြခဲ့တယ်လဲဆိုရင်တော့ တကယ်သိချင်တယ်ဆိုရင်တော့ အခုချိန်မှာ internet line ဖြစ်တယ်။ နေရာတကာကို Google ကနေ search လုပ်ရပါတယ်။ အဲ့ဒီနေရာမှာ အခု CNF တွေ CNF တွေရှိတဲ့နေရာမှာ SAC တွေရှိသလား မရှိဘူးလားဆိုတာ သိချင်လို့ရှိရင် ကောင်းကောင်း Google မှာ search လုပ်ပါ။ လုံးဝမရှိပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့အားလုံးတွေက ကျွန်တော်တို့က ဒီ တော်လှန်ရေးလုပ်တာ ဘာလဲဆိုတော့ SAC မကြိုက်လို့ ကျွန်တော်တို့လုပ်တာဖြစ်တယ်။ တိုင်းရင်းသားအချင်းချင်းကို တိုက်ဖို့ ကျွန်တော်တို့လုပ်တာ မဟုတ်ပါဘူး။ အခု သူတို့ ဒီတစ်ခါပဲ မဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့ဒေသမှာ နှစ်ခါရှိပါပြီ။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော် ဒီနေ့မှာ ကျွန်တော် ဘာပြောချင်လဲဆိုတော့ NUG လည်း ကောင်းကောင်းကို အဲ့ဒီ CNF တွေကို စကားပြောပေးပါ။ သူတို့ကို ကျွန်တော်တို့ဒေသမှာ ထွက်ဖို့ရန်ပြောပါ။ တကယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ပြောတာကို မယုံဘူးဆိုလဲ Google ကနေ search လုပ်ပါ။ အဲ့ဒီနေရာမှာ SAC တွေရှိသလား မရှိဘူးလားဆိုတာ search လုပ်ပါ။ Search လုပ်ပြီးမှ တကယ်ရှိတယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က မှားတာဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ လုံးဝမရှိပါဘူး။ ချင်း ဇိုကမ်ဒေသမှာ SAC တွေ လုံးဝ သူတို့အခုရှိတဲ့နေရာမှာ လုံးဝမရှိပါဘူး။ အဲ့ဒါပြီးမှ CNF တွေ CNA supporter တွေလည်းကို ကျွန်တော် ဒီကနေ ကျွန်တော်တို့ ပြောချင်တယ်။ ကျွန်တော်တို့က ဒီမြန်မာနိုင်ငံကို လွတ်လပ်ဖို့ရန် SAC ကို တိုက်တာဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ အချင်းချင်းကို တိုက်ဖို့ရန် ကျွန်တော်တို့က မဟုတ်ပါဘူး။ အဲ့ဒါကြောင့် ကိုယ့်ရဲ့ supporter တွေက သူတို့သွားတဲ့လမ်းက မှန်သလား မှားသလားဆိုတာကို ကောင်းကောင်း ကြည့်ပေးကြပါ။ အဲ့ဒါကို ကောင်းကောင်းကို ဂရုစိုက်ပြီးမှ ကြည့်ပေးကြပါလို့ ကျွန်မ ဒီနေ့ ပြောချင်တယ်။ အခုချိန်မှာ သူတို့ရောက်နေတဲ့ဒေသမှာ လုံးဝ လုံးဝ SAC မရှိပါဘူး။ အရင်တော့မှာတော့ internet line မရှိဘူး။ ပြော ယုံတာ ပြောတာ မှားတာလည်း ဖြစ်နိုင်တယ်။ အခုခေတ်မှာတော့ အားလုံးက ကြည့်လို့ရပြီ။ ဆိုတော့ အားလုံးကြည့်ပါ၊ supporter တွေလည်း ကြည့်ကြပါ။ အဲ့ဒီနေရာမှာ SAC တွေ တကယ်စခန်းလုပ်ဘူးသလား၊ SAC စခန်းနာ ရှိဘူးသလားဆိုတာ Google မှာ search လုပ်ပါ။ လုံးဝ မရှိဘူးပါဘူး။ အဲ့ဒါကြောင့်ပေါ့ ကျွန်တော်က ဒီအနေ့အနေ ဘာပြောချင်လဲဆိုတော့ CNF နဲ့ CNA ကို ဇိုမီးဒေသနေ အမြန်ဆုံးထွက်ပါ။ မထွက်ဘူးဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က ကောင်းကောင်းတိုက်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ လုံးဝခံမှာ မဟုတ်ပါဘူး။ ဆိုတော့ အမြန်ဆုံးထွက်ပေးဖို့ရန် ကျွန်တော်တို့က ဒီအနေ ပြောချင်တယ်။ ဇိုမီးဒေသနေ အမြန်ဆုံး ထွက်ခွာပေးကြပါလို့။ မထွက်ခွာဘူးဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က တိုက်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့က ဒီအနေ ဘာပြောချင်လဲဆိုတော့ အဲ့ဒီနေရာမှာ စစ်ကောင်စီကို တိုက်ချင်တယ်။ စစ်ကောင်စီကို အမြစ်ပြတ်ချင်တယ်ဆိုတော့ စစ်ကောင်စီရှိတဲ့နေရာမှာ သွားပါ။ စစ်ကောင်စီရှိတဲ့နေရာမှာ ကျွန်တော်တို့က လမ်းမပိတ်ဘူး။ လမ်းဖွင့်ပေးမှာ။ နိုင်ငံရေးအရ သွားမယ်ဆိုရင်လည်း လမ်းပိတ်ထားတယ်ဆိုရင် လမ်းတွဲဖို့ရ အခု အခွင့်အရေးကို တောင်းပါ။ ကျွန်တော်တို့က ဖွင့်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အခုသွားတဲ့လမ်းက လုံးဝမရှိဘူးဆိုတာကို CNF နဲ့ CNA ကို မသိဘူးဆိုရင် အခု ဒီအနေ ကျွန်တော်တို့က ပြတ်ပြတ်သားသား ပြောတယ်။ အဲ့ဒီနေရာမှာ လုံးဝမရှိဘူး။ တကယ်လို့ သိချင်တယ်ဆိုရင်လည်း Google မှာ search ပါ။ လုံးဝမရှိဘူးဆိုတာကို ကောင်းကောင်း ဒီအနေ ပြောချင်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် အခု မြန်မြန်ချက်ချင်း အဲ့ဒီအခုရှိတဲ့နေရာမှာ ထွက်ကြပါလို့။ စစ်ကောင်စီကို တိုက်ချင်တယ်ဆိုရင် စစ်ကောင်စီရှိတဲ့နေရာမှာ သွားကြပါ၊ တိုက်ပါ။ တော်လှန်ရေးလုပ်တာ ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါ ကျွန်တော်တို့က တားခွင့်မရှိဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ဒေသမှာ အခု နင်တို့ရောက်တဲ့နေရာမှာ လုံးဝ လုံးဝ စစ်ကောင်စီ မရှိတဲ့အတွက် အမြန်ဆုံး ထွက်ပေးကြပါလို့ ကျွန်တော်တို့က ဒီနေ့ ဇိုမီးတွေက အားလုံးက speak out လုပ်တာ ဖြစ်တယ်။ နင်တို့သွားတဲ့လမ်းက မမှန်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့က speak out လုပ်တာ ဖြစ်တယ်။ လုံးဝ နင်တို့လမ်းက မမှန်ဘူး။ Supporter တွေလည်း ကောင်းကောင်း သိကြပါပေါ့နော်။ လုံးဝ သူတို့ရောက်ရှိတဲ့နေရာမှာ ကိုယ် support တဲ့ ကိုယ့်ရဲ့စစ်သားတွေ သွားတဲ့နေရာကို ကြည့်ပါ။ လုံးဝ လမ်းမမှန်ဘူး။ အဲ့ဒီနေရာမှာ စစ်ကောင်စီ လုံးဝမရှိဘူးဆိုတာကို ကောင်းကောင်းသိကြပါလို့ ကျွန်မပြောချင်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့က ဒီအနေ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဒီ poster ကိုလည်း ကြည့်ကြပါ။ ကျွန်တော်တို့က လုံးဝ အပြတ်ကို ပြောတာ ဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့က SA ကို အမြစ်ပြတ်ဖို့ရန် ကျွန်တော်တို့က တော်လှန်ရေးလုပ်တာ ဖြစ်တယ်။ ကိုယ့်အချင်းချင်းကို တော်လှန်ရေးလုပ်တာ မဟုတ်ဘူးဆိုတာကို အားလုံးက သိကြတဲ့အတွက်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့က ဒီနေ့မှာ ကိုယ်သွားတဲ့လမ်းက မမှန်ဘူး၊ မမှန်တဲ့အတွက် ဇိုမီးဒေသအနေ ထပ်ခါ ထပ်ခါတလဲ ပြောချင်တယ်။ အမြန်ဆုံး ထွက်ခွာပေးကြပါလို့။ SA CNF တွေ အမြန်ဆုံး ဇိုမီးဒေသအနေ အမြန်ဆုံး ထွက်ခွာပေးကြပါလို့ ဒီနေ့အနေ ကျွန်မ ဒီလောက်နဲ့ speak out လုပ်ချင်တယ်။ အမြန်ဆုံး အမြန်ဆုံး ထွက်ခွာပေးကြပါလို့ ပြောချင်တယ်။ Tu laitakin ah Siamah Tawi Lun in ah hong gen thu tungtawn in ah Zomi khempeuh in ah i ngaihsut ding. Tuni in ah CNF, CNA i nasepna tuni in ah Google ah zong, AI ah zong na dong le uh cin tuni in ah bang hangin galkap om lo in ah pai uh hiam ci le cin hoihtakin ah tuni a i gen dan mah in ah hoihtakin ah a phi zong kingah pah ding hi. Tua ahih manin Zogam Charter siksan ah i kalsuanna Zomi movement pen tuni in ah i kim i pamte lau in, i kim i pamte in ah Zomi movement a taksuah ding hong haza mahmah uh ahih manin tu in ah CNF in a movement pen Zogam ah a lawhcin nading in ah hong kalsuanna thute tuni in ah ngaihsun ding hi hang. Tua ahih manin tuni a siamahnu gen khempeuh, Kawlpau a siam, Kawllai a siam khempeuh in zong hoihtakin ah at in ah, hoihtakin ah i kim i pam ah theisak ding hi hang. A zenzen in ah Khalkha pau a siamte ahi zongin ah tuni in ah amau mite zong, supporter-te zong theisak phial ding hi hang. Ahi zong amau pen Pasian sum nangawn a zang ngamte uh ahih manin, tua tawh Zogam hong kuan ngamte uh ahih manin tuni in ah lam khat panin ah thungetna zong tawh ma pangkhawm ding hi hang cih khatvei hih panin ah kihanthawn a ngei. Lungdam ei, guai, tu in ah star hong pia, star hong piate zong na sim ding ei, guai, lungdam peuhmah ei. 1000 cih bang maw, Pu Tual Suan Thang 1000, zan in ah zong 1000 cih bang hong kipia, zan 5000 cih bang hong kipia in ah, hong pia khempeuh i Zomi ading, nang le kei i ki-itna, i mapanna, i gualzawh nadingin ah tuni in ah star hong piate a banbanin na min uh hong kilo ding a, sum hong piate hi ta leh, a hong khakte hi ta leh, tuni in ah certificate zong hong kipia ding a, i 1 million project zong a hun cing nai lo ahih manin, pek khat bek na pia zongin ah tuni in na min hong kilo ding a, pek khat pek nih na pia zongin na min hong kilo ding a, tuni in Zogam phuh nading a i kalsuanna in ah tuni in ah nang hai bang hong ngak hi cih den in ah, Zogam tuang hong tun nading hai bang ngak hang e i cih mah bangin tuni in ah hong kigensa den a, thugenna, Siamah Tawi Lun i genna khempeuh ngaihsun kawm in ah tuni in ah i lungsimte kipiakhia in, tuni in i Zogam phuh nading a i kalsuanna, ZRA Eastern Command in thuman thutak tawh na semin Zogam sungah ei le ei nuntak, nungta kikhuasai thuneih nading a i om laitakin ah i gam sung sikin i gam sung mi hong kuante tuni in ah den a i cih mah bang CNF le a pawlte tuni in ah deihtakin ah a theih ding uh hih panin ah, lai panin ah lungphona nei hang cih khatvei kihanthawn a ngei. Tu in ah Zogam la khat ngai masa ni in ah, Zogam la i ngaih khit ciang in ah, tuni in ah hih lai mun ah hong tu khempeuh in ah kam khat kam nih tek hong gen ding ahih manin, tua khempeuh i man khit ciangin ah tu laitakin ah, tu laitak a thupiang, tu laitak a thupiang Zogam Top News, ZRA Eastern Command te kiang pan ahi zongin ah, ZPCC makaite kiang pan ahi zongin ah, ZCD makaite kiang pan ahi zongin ah, tu laitak Kawlgam Myanmar naingan zi, tu laitak a buaina news thu tuamtuam hong pai ding ahih manin tua pai ma in ah, la sam masa ding, tua khit ciang in ah hih lai munah hong tu khempeuh in a lungthona nei ding ahih manin mipi a inn khempeuh in ah share le comment hi ta leh na piaksak un cih khatvei kihanthawn a ngei. Tu in ah la ngai phot ni ei leh guai. Ka pianna Zogam hi, ka khankhiatna Zolei, ka zuapa Zomi hi, ka sakmin zong Zo sakmin, ui hello Zomi hing, Zomi a ding singam, Zomi a ding zaithasan a lungciang. Tua na pupa sasa Zolei, ka gam Zogam, ka inn Zo inn, mi gam mi lei hi kei, keima neisa hi, singdang khuam bang luah ding phal keng. Zogam hong pal ni ciang, lungdei li bang cing ding, singdang gam lei eng lo, nunnop va bang lam khawm ding. Zo bon tawi lungkihual, diamdiam in pang khawm leng, tak bang lunta nun bang nuam e Zogam. Tua na pupa sasa Zolei, ka gam Zogam, ka inn Zo inn, mi gam mi lei hi kei, keima neisa hi, singdang khuam bang luah ding phal keng. Zogam hong pal ni ciang, lungdei li bang cing ding, singdang gam lei eng lo, nunnop va bang lam khawm ding. Zo bon tawi lungkihual, diamdiam in pang khawm leng, tak bang lunta nun bang nuam e Zogam. Tua na pupa sasa Zolei, ka gam Zogam, ka inn Zo inn, mi gam mi lei hi kei, keima neisa hi, singdang khuam bang luah ding phal keng. Singdang khuam bang luah ding phal keng. Khai le, khai le, takkheh Zomi, takkheh Zomi, nisuah nitumna a om ite, omte hi ta lehang. Tulaitaka om mun tuam gam tuam a omte khempeuh tuni-in ah khatvei a thakin ah thasan khawm ni cih khatvei kihanthawn a ngei. Tuni-in ah i late zong i ngaih mah bangin, thu zong i ngaih zel mah bangin ah mipi lam panin ah share hi ta leh, comment hi ta leh, star hi ta leh, a hong piate Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen o. Cing Boih 200 star, Topa'n ah thupha hong pia ngiat ta hen o. Comment hi ta leh, share ta leh hong piaksak khempeuh Topa'n ah zah tampi nong thuk hen o. Tuni a hih lai munah lungphona i neihna tawh kisai tuni-in ah hih lai munah hong tu khempeuh in ah, amau i gennop bangbang, a ban a ban in ah amau gennop bangbang gen nai sak ni-in ah, na vekpi un ah hong tu khempeuh, makai khempeuh, zahtak huai khempeuh, fundraising committee ta leh a munmun ah makai tuamtuamte ta leh hang tuni-in ah no i gennop bangbang tuni-in ah gen nai sak ni-in ah khat in hong pan un la, tua ciangin ah a banban hong kizom un cih khatvei kihanthawn a ngei guai, lungdam ei. Malaysia lama ten nong pan ding vua guai. A gamgam in ah hong samto ning ei. A gamgam in ah hong samto ning, tua ban ah a banban in ah hong paito vo le. Takkheh, takkheh, tuni a thasan Zomite. Hello, hello. Zomite damdam maw? I vekpi in ah leitung bup a om Zomi khempeuh tuni zingtang pha, nitak pha ci ni. Pasian in cidamna hong pia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tuni in ah hih bangin ah makaite geelna tawh ZCCC Fundraising Committee in ah speak out cih khat hong geel ahih manin ah, tuni in ah kei zong hih lai panin ah tawm khat kong gen ding hi. Zogam le Zomi itna i cih pen veina, i kampau, i mukpau, i sepna tungtawn in ah hong kilangkhia, tuate in ah bangzah ka it hiam, bangzah ka vei hiam cih percent hong lak ahih manin ah, hai ta le hang, maw ta le hang, i lungsim ah i itna, i lungsim takpi pen Pasian a deih ahih manin ah, Zomite kipumkhatna i lungsim takpi pen hong gahsuah ding hi. Ahi zongin ah vei a kineih in ah, vei kineih in ah, sum le pai tawm khat pia zo in ah, thu le la tawm khat thai zo in ah, thu a nei nuam pahpah pawlte ahih leh tuate hang Zogam hong pal lut ngei lo ding ahih manin ah, i pil man i siam man a na kisem hi loin, veina tak tawh, pil le siam ta kei le hang, cing ta kei le hang, ci-in ah veina tak tawh na kisem ahih manin ah, a kuamah tek in ah i hanciam tek ding. Kei pil keng, kei teek lua ing, kei naupang lua ing cih om lo in ah i sep theih ding tampi tak om hi. Makai dinmun i sep, makai dinmun i tun loh hangin ah, makai sep loh hangin i sep theih ding, makaite i huh theih ding tampi tak om ahih manin ah, Zomite in hoih takin ngaihsun khawm in ah, i makaite thanem i sak a, hat lo i sak leh i hawmsawn ahih leh a nung thawn, a nung pan a thawn ding, a thawn ding pen, tha pia ding pen eite mah, a nungzuite mah ahih manin ah, hanciam ding hi hang. Taktheh Zomi. Lungdam ei. Tuni in i gen ding thu tawh, thulu tawh kisai ahih leh, Zogam ah gal, mate, Pawi gal ci mai ni. In ah Zogam ah Pawi gal pen Zomite tawh kisai kha het lo in ah, Chin i cihte pen Zomi tawh kisai kha het lo in ah, Zomi pen Zomi hi a, Chin i cih pen Chin hi. Zomite in Chin kideih lo ahih manin ah, Zomite pen Zomi hi, bang hangin ah Chinte in ah maw, Zomite gam sungah hong lut hiam? Bang hang a hih bangin gal hong bawl hiam? Cih pen a neu a lian i theih ding hi maw. Tuhun tu laitakin ah i inn sung, i bangkua sungah, i gam sungah, i huang sungah, i galte hong tonpih in ah, i nu i pa hong thahsak, i sanggamte hong thahsak, hong bawlsiatsak, a ut bangin ah gantate hong laksak ziauziau, hih damiahte i Zogam sungah hong phawi pen, ei Zomi sungah ngia le bak a bang, bak lungsim a bang, mate, nam itna nei het lo, nam it ding ci-in ah, Zomi Zogam kilanlan in ah, ahi zongin ah, a it taktak ahi lo, panmun a deih, a ngah zawh loh ciangin ah minam a langpangte hangin ah, Zogam sungah hih bangin ah i galte hong tonpih to in ah, tun buaina hong bawl tak ciangin ah, amau lah nang zo tuan lo in ah, hih bangin ah i Zogam sungah hong ek nusiat in ah, ut bang hong tasak mawk hi. Hih teng khempeuh kua bawl hiam? Eima bawl hi, mate, eima bawl hi, ei Zomite mah i bawl hi, Zomi sisan kitciat mah i a bawl hi. Tua banah, tua bek tham lo in ah, Zogam sungah hong sik in ah, galkap om lohna gam, galkap om het lo, gungal sungah galkap len khat zong om nawn het lo in ah, tua sungah bang hong hi hiam? Galkap do dingin ah a kipan thautawite in bang hangin ah galkap om lohna tengah hong kuan in ah, mate, galkap tawh kipawl hi ci-in ah ZRA te mawhmat in ah, zuau vive tawh mipi teng khem in ah, bang hangin ah ZRA te galkap tawh kipawl hi ci-in ah hong nawk den kei hiam? Tua tak tua zah dong a zuau khem kawmkal ah mipi pawlkhat in thu hoih kan lo in ah, a theih ngingei, a hak lile, a muh ngingei nangawn pen zuau ahi lam theih ngingei napi in ah a um pawlkhat om mawk hi hang maw. Khasiathuai mahmah hi, Zomite. I Zogam ah thu i neih zawh kei leh, Zomite in ah thu i neih zawh kei leh, leitung mun tuamtuam ah Zomi kipawlna bangzah tan Zomi innkuan na phut in, Zomi kipawlna na phut zongin ah thu neih zo ngei lo ding hi hang maw. Zogam ah thu i neih nawn kei a leh tua teng khempeuh zong, tua Zomi kipawlna khempeuh zong hong mangmang ding ahih manin ah, nang tuni in ah Zogam, Zomi movement pen na langpan pial ahi zong na ni khat ni ciangin ah Zogam bangin ah suahtakna ngah kei zenzen le deihtoh pen ngah kei zenzen hi leh hih teng khempeuh sungah nang a awk ding na hi. Na pau na lai na ngeina khempeuh, Zomi kipawlna khempeuh hih sungah lut mang ding ahih manin ah ei thu tawh kitang thei nawn lo ding ahih manin Zomite in ah Zogam suahtakna i ngah theih nading, Zogam i puh zawh nading, Zomite in Zogam sungah thu i neih zawh nadingin ah pumkhat in ah i galte do khawm ding hi hang. Tanga tuana kipan i pu i pate in a na do i galte tuni dong mah a do toto ahih manin ah Zomite hai kei ni bak bangin ah mate, Putun khuapum bangin ah i galte khawng pum muan kei ni in ah ni khat ni ciangin ah i ngul thuak khak i lubuk tung tut ding lauhuai ahih manin ah tuni a kipanin ah i galte tawh a kipawl khempeuh Zomi sungah hong ciah unla Zogam le Zomi a ding mapang khawm ni ci-in ah ken lai pan tua teng tawh hong khum hi ning ei. Lungdam ei. Lungdam ei, Pu Peter Kim. Tak kheh, tak kheh, tuni in ah a banin ah hong paito vo guai, a banin ah a gen nuamte Malaysia, welcome hang ei. Tuni in ah lungphona, tuni in ah CNF movement Zogam ah deih lohna. Hello, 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 hello. Zomi langpangte. Zomi, Zomi. Tuni in bang hang speak out bawl i hiam cih leh, nidang in ah a seng yawng hi in ah, nungteng in ah, a ua yawng hi in ah, orange color hi in ah, tu-in ah hih lai-ah i nungah a san hihna pen bang hiam cih leh kipuak kham ta hi. Bang hangin ah hih CNA te, hih Khalkha ten bang hangin i gamah om, bang hang hih bangin hong bawl uh hiam? Bang hang a gam huam lel lo hiam? Bang hangin i gam sungah, i inn sungah hong susia in ah, unau khat le khat hong kilemsak lo in ah, hong khenkham in hong pai in ah, bang hangin hong ci uh hiam? Nung in ah hih lai ka suan leh ei Zomi sungah pawlkhatte in ah hih na suan hangin ah a paikhia tuan kei ding ci. Paikhia tuan kei mah teh, ahi zongin ah mipi in ah i sep theihna hi lampi hi. Online pan ah i sep theihna lampi hi. I sep theihna hangin ah leitung ah hih bang dan in ah kisep manin ah a nungah, amau i lungsimte kikhel in ah na tampi tak kikhel thei hi. I sep theihna hih bang hi. Khua sunga mite in zong, i gama om mite in zong suang lai lai na tin ah, tua mah tawh na suang uh hen la, gate khawng na suang uh leh tua pen i sep theihna hi. Numei naupangte in tua tawi hen la, sanda na piah leu hi lo hiam? Ahih kei leh a thatte na volunteer kuan in ah ding lo ding hiam? Mite na singkhua a tawi leh en zong singkhua a tawi ding a, zothai a tawi leh en zong zothai tawi ding a, automatic gun a tawi leh en zong a tawi ding. Mite neite en zong nei hiang. I gam i lei ahih manin bang hang a lau ding hiam? Na gam na lei hangin a bang hang a lau ding na hiam? Guta buluhte hih zin maimai khat i gam i lei hong pai in a ut dan hong bawl cih pen bang hang a duh ding na hiam? Nei ci dawh mawk in a ni khat ni in a na gam na lei bang hiam khat hong suak leh na inn na lote na lam kik nadingin a kum bang zah sawt lai ding hiam? A kisiat ma in a i dal kul ding hi. I gamah mei a kat ma in a, zapi a lianpi a kat ma in a i sukmit ding kul ding hi. Mei i sukmit kul ding hi. Zomite kipum khat in a hih meikang ding pen i sukmit kul ding hi. Numei naupangte mawk om lo ding, nupi nungakte mawk om lo ding. I nik teng in a tuate mai in a kikhung leu cin hong kap lum lo ding hi. Speak out cih pen i lungkim lohna kigenkhia hi. Naupangte hong a heh ciangin a hong kap in a hong awng uh hi. Ui khawng hong va khoih lecin a na a sak ciangin a lungkim lo ciangin a hong awng gawp hi. Zomite in zong tuni in a a san i suan mah in i lungsim pen na mahmah ta ahih manin a online panin a a ki-awngkhia, i hehna a ki-awngkhia hi. I mai i vunte san hi. Tua ahih manin a Zomite kipum khat a i do ding kul ding hi. Tu laite in kipumkhat in hi kei leng dena ka gen bangin ah i Zogam, i Zolei pen amau ah hong susia nuam uh hi. Galkap omna amau khuapi ei, Thantlang, Khalkha khawngah galkapte palikte ut bangin ah vang ngiahngiah lel hi. Bang hangin ah Tedim a kap lo le Tedim kap uh le Tedim kim a om uh e no, Tedim khua gei ah. Bang hangin ah Zampi lam khawng, Tungyang Tuithang khawng, ai kei le Mualkawi lam khawng ang pai se uh hiam? Bang hangin ah galkapte om lohna, Zomite i nuam taka omna teng pen a dipkuatsak dingin ah bang hang pai nainai se uh hiam? Zomite kipumkhat ni. CNA dui, CNA ne a phoih ta dui, a mian sung, a do Zomi dita ka ni, a mian sung tuat tua ba. Lo mo sian do, meno ti ve, meno let kai, meno do chiang kai nga do kai e, tumi kai e nga do tumi si de. Automatic gun si e nga do ma le si de. Di ni ma do, di ta cheng ma do nga do ma khan nai do bu. Mian zung thuat tua ba, Yomi dia le nging nging chen chen ni chi ne, tu di ta ga ni, tu ye, o cho yi ne, tu a, tu a ne, tu no, ni chi ne. Meno, no, meno ni ama le, meno ni cha ba, ada ga democracy be. Federal be. Federal suda ga, Yomi dia tu do di da ni ma, khon ni ja me, Falam dia le, tu ni da, tu di da ma, tu o cho yi ne ni me, Akha di le tu di ta ma, o cho yi ne tu ha tu ni me. Ada ga federal, o cho yi. Nga do eda ve lu chi ne. Ada na le de te ne, di Hakha dia. Na le de suan min sung, nging nging chian chian ne, no so bi do ma nga do, ma do di ta ga ni tua ba lo. Get out CNA, get out CNA from Zogam. Lung a dom ei. Tuni a hong kigen khempeuh, a ngai mi khempeuh na deihtakin a ngaihsun in a, tuni in a no zong na hih theihna bangbang in a, sandah piah ci ding a lungphonate na nei un cih khatvei kihanthawn a ngei. Tuni in a CNF movement Zogam ah deih lo i hih manin, Zomite zong i gam ah, Zogam ah federal ki-ukna kum sawtpi taka Zomi party te na a makaih Kawlgam ki-ukna democracy i ngah ciangin a federal hong pai ding ahih manin tua federal i hanciamna tungtawnin amau movement amau gam ah hih ding, ei movement ei gam ah hih ding cih i hanciamna tuni in a a thakin a kihanthawn a ngei. A banin a hong paito vo le, welcome. Tuni in a lungphona gen nop bangbang a gen ding in a hong, a banin a makaite gam tuamtuam panin a hong dingto ziahziah vo. Takkheh, takkheh. Khai le gen zong tawm khat hong gen nuam ing ei. Tuni in a Topa'n thupha hong pia in ei, ia, ZPCC Fundraising Committee te ta le makaite i vaihawm siamna tawh tuni in Zomite in CNF, CNA te deih lohna lungphona nei thei dingin Topa'n hun pha hun khat hong piak manin a, a masa in a nungta Pasian tungah lungdam i ko masa hi. Zomite Topa'n thupha hong pia in leitung mun tuamtuam ah hong thehthang in a, tuni in hih lai munah i gam i lei ah ei Zomite puipa panin a mawhna nei het lo, i gam i lei ah mite in a, mi khelhna ding, mi mawhna ding bangmah bawl het lo napi hangin, mite in a hong simmawh nuamin, hong tuancil nuamin, hong pai in i gam i lei hong sut nuamin a, hih bangin a ngaihsutnate i gam i lei ah mawhna nei lo nupi papi hi ta leh, khangnote ta leh, naupang a kipan lau thawngsakin i gam hih bangin a hong simmawhna pen tuni in a Zomite in a a gamtat dan uh mansa loin, diksa lo ahih manin, tuni in a hih bangin a i muhdah mana lungphona a lak hi lo in a, eite in a a gamtatna man lo, Zomite gam le leitang ah hih bang hong gamtatna pen i deih loh man ahih manin, Zomite in mudah lo hanga, it mahmah hanga, tuni in a amau zong hong it takpi uh leh i gam i lei panin a paikhiat nading hih lai mun panin Zomi khempeuh in ah i mawhpuak ahih manin ah hehpihna tawh na paikhia mengmeng un. Hih ko gam ko leitang hi ci-in ah i omna ciat panin i lungphona i lah ding kisam hi. Tua manin amau zong a lungsim takpi uh zong hi lo mai thei a, bang tu laitakin ah i do pen Lai Siangtho sungah a cih mah bangin kha gilo huih lak uh aana neite ahih manin i hih theih penpen in ah tuni in ah i gam i lei hong cing ding a Topa'n hong piak Zogam galkap ZRA EC te ah thu ngetsak ding hang a, thupha pia ding hang a, bek tham loin i gam hong tuancil nuam a, i gam hong luh nuam a, eite hong nuainen nuam khempeuh pen i gam panin CNF te, CNA te a paikhiat nadingin thauvui thautang sangah a thupi zaw tuni in ah i thungetna ahih manin Zogam leitang a om u le nau, nu le pate hi ta lehang, mun tuam gam tuam a om Zomi khempeuh in ah thu ngen ding hang, Topa kiangah kiko ding hang a, a lungsimte lawng ngiat a, manlang tak a i Zogam leitang panin a paikhiat nadingin thungetna kisam mahmah hi hang. Thungetna tawh i pan theih bangin pang ding hang cih ken hong gen nuam ing. Tua bek tham loin ah Zomite pen i kipumkhat hun mahmah ta a, tuni in ah i kipumkhat ding, i omna ciat panin ah thasan ding a, Topa'n hong piak i gam i lei a puah ding i galkapte ahi zongin, i makaite ahi zongin, hong makaihnate zui siamin, nungzuih siamin, phungvuh siam dingin ah a kawm a ciah i omna tek panin kipumkhat ding hi hang cih tuni in ah ken hih lai mun panin a manlang takin CNF te, CNA te a paikhiat nadingin tuni in ah hih lai mun pan ZPCC Fundraising Committee te le makaite vaihawmna tawh tuni in ah ken tomno hong gen ning ei. I omna ciat ah Topa'n thupha hong pia inla thungetna phawk ni in, i gam leitang pen tuni in ah lungkhamhuai mahmah a, Kawlgam a dingin zong thungetna phawk ni ci. Tua teng hih lai mun panin ken hong gen ning ei. A banin ah hong paito vo le, a banin ah gen nuam, a gen ding khempeuh a banbanin hong kizom vo le, tuni in ah CNF movement, CNA te Zogam panin a paikhiat nading. Lungdam ei, ken khat gen ning ei, in, ya, ZPCC makaite zongin maw, kawmpeuh tungah hun nang piak lungdam ei. In i gen nop ah, a masa penpen in bang hiam cih leh, Zomite in i dinmun i tel ding kisam. Nambat khat ah, Zomite suaibuaina pen bangci, gam deih maw, a kei independent movement maw, a kei leh Zomi self determination maw, cih khat ngaihsun dingin. Tuna Kawlgam bup level a kalsuante zong Zomite in mun le mual khat i ngeih nading cih kalsuan ahih manin kipawl khop uh ni ci maw, step khat. A nihna leuleu ah Zomi cih veve i puak hangin i movement kibang lo ahi te maw. I movement kibang lo pen bang kikalsuan khawm thei lo hi mai. Ahi teh, liberation maw, tawlanyi pen a lawhcing pen nam tampi tak definition kibawl loin nam li khawng bek kibawl ahi ve. One team, one goal, sorry, one goal, one team, one view maw. I muhna kibang ding, one command hi lai ding. Cinate pawl nam li maw. A tawm e cia bangci, i goal pen khat bek kibang ding. Ahi ciangah view tuamtuam kisam nawn lo. Nambat khat ah tulaitak Zomite pen i buaina penpen bangci, a nam tampi tak hi pek mah loin, hih CNF, CNA te cih pen a tam hi pek mah kei va, 50,000 za phai kei va. A tua teng pen, ei teng hong suk tua, hong suk peng to pei cih pen hi lo. A tua pen bang hang hiam cih leh, i nai ngai i tui khawm maw, man nai lo khat zong hi thei in cin Zomite. Tuna online ah khat peuh kigen le um hi kei maw. Ahi cia bangbang hi leh Zomite, Zomi a kuamah peuh in lai tampi tak sim ni cih zong ken hih teng pan hanthawn nuam ing maw. In den a cinan ma CNA, CNF te cih zong a pil lua zong hi tuan kei uh. Amau zong a population a tam pen zong hi tuan kei in. Thu khat leuleu ah nambat khat ah, Zomi thau tawh pawlkhat ten online ah ZRA le EC le PDF Zoland kipawl ding cih khong hon khat kigen kei. Kipawl ding mal lua. A hiang bang i goal bang cih kibawk ei cia. Zomi ten pen ei Zomi ZRA le EC supporter ten pen bang i goal pen Kawlgam bup level hi lo ei maw? I theih mahmah ding ah. Zomi ten kupai uh cho khuan ei kei le Zomi state ciang hi phot ei ve. Zomi independent hi nai lo ei teh. Tua ciang i ngah theih nading a dih kah in Zogam pen a siat lo ding kikem ei cia ZRA le EC in tua ciang kem ei teh. Tua pen ei mimal ngiat in zong i theih ding kisam. A tawpna ka gen nop penpen a bang hiam cih leh Naga ten bang hiam cih leh tua Naga movement, Naga ten amau i gam deihtak a puah nop ci amau zong ei zah sanga buai zaw. Tau nam 40 nam 50 ban ei uai ve Naga ten. Kibuai kei kitawng kei a tawpna ciang luangza bang that uh e. A nawngkai teng siang a tawpna ciangah a kithutuak teng kalsuan in Nagaland a piang hi mawk in maw. In bangbang hileh a tawpna tulaitak i Zomi sungah i buai mahmah pen a dang tampi hlak hi lo. Number khat ah one team hi nak leh ZPCC ah a makaite en nawn kei ni. A movement en ding. A makaite bel a makaite na lep nang a makaite kikalsuan zenzen hi lo lo. Zogam Charter tawh kalsuan ding. ZPCC, ZRA le EC tua tawh kikalsuan ding ai teh. Tua movement tawh i kalsuan nak le pen one team one goal hi ziau ai ve. I deih ngah ding hi ziau. Tua lo pen fundraising pen den a ci den ma A B C D E F Z ciang udut kiphuak thei maw. Den a ci den A B C a na phuak zongin fundraising na don dak zongin hong kipia ding hi lel. Tuate pen thupi peuhmah lai loin bangbang hileh Zomi it a vei taktak a nei le ZRA le EC panpih taktak a nei le ZPCC le ZNV khop a lut uh. Khial kei nu ci. Bang hang hiam cih leh hih pen Zomite kalsuanna hi. In a tawpna ZRA le EC te, ZRA le EC galkapte pen simmawh kei un. ZRA le EC galkapte pen galkap siam hi. Dawn lam bel tamtel keng in kei theihna ciangah lei lamah galkap siam hi. India kumpi nangawn in zong galkap siam ci-a a ti mat piu hi in. Sukha kei un, na suk uh leh gam ding hi uh teh. CNF, CNA te ciangciang in suk kei un maw? Na suk uh leh gam ding hi uh teh. Operation deihtak kipan leh khat zong suakta lo ding hi uh teh cih pen message pe nuam ing. Hih pen den a ci dan mah a phat hi lo. A man mang kong gen hi. ZRA le EC in gal hong kap taktak leh kuamah suakta lo ding hi uh teh. Thau tawi khempeuh galkap siam hi lo hi. Pasian ompih ZRA le EC le ZRA le galkap siam ahih manin kuaman suk kei un cih ken hih teng pan message pe nuam ing ei. A kua peuh Zomite maw? In bangbang leh i kalsuan khop nadingah one team one goal i deih leh ZPCC le ZNV khop ah hong lut un. Tua leh na tampi tak kisem zo ding cih ken hih teng pan a tom no in maw? Short to point in gen ing ei. Hih pen a za thei lo na hi om uh leh Zomi movement 100% a pom zo na leu hi nu ta cih khat maw? Ken hih teng pan tom kimcing gen ing ei, lungdam ei leh. Lungdam ei, lungdam ei. Tua kigen thute thupi mahmah ahih manin ah a tel lo tampi om ding ahih manin na tel leh tuni-in ah ZPCC, Zomi Movement, ZRA Eastern Command pen tuni-in ah na pom loh phamawh hi cih pen tuni-in ah i kalsuanna i movement thu le la tawh om khempeuh a tel a theite in ah tua hong kigen bangin ah pom loh phamawh hi cih one team ah i pai kul hi cih pen tuni-in ah i theih ding le i masuan ah tuni-in ah khatvei kihanthawn a ngei, lungdam ei. A banin ah hong paito vo le, lungdam ei. Takkheh Zomi like le share khong na piaksak ziahziah vo. Tuni star hong piate khempeuh lungdam kizom to detdet maw? I Zogam phuh nadingin ah lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei guai. Comment hi ta leh, share hi ta leh, YouTube pan ahi zongin ah hong en pen tamto mahmah ahih manin ah tuni-in ah nawhsa takin ah i Zogam phuh nadingin ah masuan in ah kalsuan dih hang. A banah Sami Niang ei leh lungdam ei. Hih teng khit ciangin ah Zogam thuthang, Zogam lamah tulaitak thupiang thuthakte genna hi ding ahih manin tulaitak pen hih lai munah CNF movement, CNA te Zogam pan a kihepkhiat nading tuni-in ah genna hi cih khatvei kihanthawn a ngei. A banin hong paito vo le. Nawn diam? A gen nuam lai i om diam guai? Hong sam liang kei ning in ah, ahi zongin ah a gen nuam i om leh hun hong a ngei. Tu laitakin live ah i mipi sapihten zong a lunglut ZPCC fundraising tuni a i kipatnate a kum a ni a kha hun sawtpi pai a i zop tohtoh pen mipi in a lawpin i Zogam phuhna dia i kalsuanna ngaklahnate tungtawn un tuni in ah tha kingah in ma kisuan hi cih khatvei a thakin ah kihanthawn a ngei. Lungdam ei. A om lai diam? Comment zong na en zel ung ei maw, comment hi taleh na simsak zelzel ung ei. Comment hoih nono hong pia, star hong piate hi taleh, la khawng a request nuam om hi taleh, la deih khawng a om leh i Zogam movement Zomite ki-itna ding. Tu laitak guai share na piaksak ziahziah vo, tawm mahmah lai. Zogam lamah thupiangte zong, thuthakte zong update nuam i hih manin. Topa ni omna ciatciat ah hong kem hen la, tu laitak Zogam zingvai, Zomite in i vaihawm nading, dena kigente khempeuh ciamteh toto in ah khinkhai ding. Thuman vive kigen ahih manin, tua thuman in ah tuni in ah Zogam phut ding cih khatvei kihanthawn a ngei. A gen zom ding i om kei leh, tu in ah hun zong a banbanin paito ta hi ciang in ah, la dawng khat ngai lai dih ni. Tua khit ciang in ah Zogam news, Zogam thuthang tu laitak Zomite i masuan, ZPCC nasepna ahi zongin ah, ZRA Shan Command kalsuanna ahi zongin ah, i Zomi movement tu laitak i dinmun hi taleh, i kalsuanna, i kipumkhatna, i lawhcinna, Tedim khuapi hi taleh, Tonzang hi taleh, Tuithang, Tungzang, Mualkawi, Zogam khua, Zogam Charter sungah kikhum khempeuh, Zomite tenna khempeuh, Zomite in i luah masa i Zomi movement, tuni a hong nawngkaisak CNF a movement Zogam ah hong kalsuanna, tuni in i deih lohna tungtawn in ah i tutkhopnate deihtakin ah thasan ding i hih manin, tua ma in ah la dawng khat khatvei ngai ni in ah, sum le pai a pia nuamte hi taleh, lai taleh, star hi taleh, hong pia nuam khempeuh kihualkham na simsak ciatciat hi ung cih khatvei kihanthawn a ngei. La dawng khat ngai lai ni ei leh. Seino zatamte lungin gel ni, i gam singdang luah ding na phalna hiam? Kum sang zatam kivei zong i gam na kap hi lai diam? Khangsawn momnote ding hal lungciam ni. Seino zatamte lungin gel ni, i gam singdang luah ding na phalna hiam? Kum sang zatam kivei zong i gam na kap hi lai diam? Khangsawn momnote ding hal lungciam ni. Zogam na kap a aw ci ciang ka hi. Zogam ka min lawta ken hong it pen hi. Singtang in khua bang luah ding pal thei kei ve. Ka sisan lum a luang laite. Ka sisan lum a luang laite. Hey, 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 hey. Rhythm Rick is on the beat, boy. Our motherland is bleeding and we need an ambulance. 'Cause the land I love is dying and I'm talking to my fans. So let me see your hands and support for the struggle. Please shut your mouth if you ain't gonna hustle. Man, I'm shedding tears for my brother's sacrifices. I just wanna right the wrongs, but I know I'm not righteous. ZOMI till I die, I don't need advices. I love Kuki Zomi more than Mizo, I'm not biased. Long as I got the Zomi blood flowing inside of me, I will keep on fighting the cause, never giving the land to the enemies. If you want a problem, I'ma give it out for free. 'Cause your heart don't feel the reality, your eyes can clearly see. Get it? Tell me where my brothers at, where my brothers at. So what if we disagree? I still got my brothers back. Now the graveyard is full, I just want my brothers back. You may hate what I'm saying, but I'm standing on the fact. Rhythmic, rhythmic. Mim bang ka pianna Zogam nuam, melhonnate luah din i phal lo e, tangngal liang in git bang hong din, ka tawi kawl ciang, gia bang zun ing e. Kulsim tangsa laizom teng aw, lungliap lo aw, git bang hong din, sianhuai nai in, tang bang dam ung, tang bang dam ung e. Zogam a ka aw ci ciang ka hi. Zogam ka min aw ka ken hong it ve hi. Singtang in khua bang lua din pau thei kei ve. Ka sisan lum a luang laite. Ka sisan lum a luang laite. Zak nupi, zak nupi i late tungtawn inah a thu a la kicing mahmah ih maninah Zogam, Zomite luah ding, singdang luah ding i phal loh maninah Zomite mah in luah ding hi hang cih khatvei la in zong i zak mah bang inah khatvei thasan khawm ni. Tu inah a banin paito ni inah hih lai munah share hitaleh, star hitaleh hong piaksak khempeuh lungdam. Zingciang zong maban kizom lai ding ahih manin tu inah a hunte i banin i zop toh mah bang inah tu inah Zogam lam thu ahi zong inah a diakdiakin hih lai munah a tukhawmte hi zong inah tu laitak thupiang tuamtuamte a gen inah Pu Thawng Zam amah hun a pia hi nin tu inah amah in hun hong la hen la comment hitaleh Pu Thawng Zam hong tut ciang inah star hitaleh tampipi nong piak nading unah mipite tungah hong ngen ung ei. Mipite takkheh Zomi pangkhawm ding tu laitak Zogam zingvai Zomite haksatna ma pangkhawm ni cih khatvei kizawn hang ei. Pu Thawng Zam nang hun hong lau le. Takkheh. Hello, hello, hello. Dam maw Zomi takkheh. Leitung bup a om Zomite dam tek hiam uh? Tu laitakin ah share 100 val deuh bek pha in ah hehpihna tawh na na share sak lai vo guai. In ZPCC in ah Thursday, Friday, Saturday pen pongman in ah live a kiluan hi in, ahi zongin ah tuni live mun tuamtuam ah kiluan ahih manin ah nidang zah in ah live sungah hong lut om lo in kipawlcing lo zaw suak in, ahi zongin ah Zomite mapanna vive ahih teh kigensiat theih kilangpan theih om kei in, ahi zongin ah ZPCC Fundraising Committee in ah Thursday, Friday, Saturday pen pongman a kinei ahih lam pen i theihsa hi. In tua pen pongman mah in ah kikalsuan to dih cih a masa in ah gen nuam hang in. Tua hi in cin ah den in ah Pu Lian Pu i thugen in ah ka lungsim hong sum mahmah in ah, a diakin ah Zomite in ah nainganzi politics i theih loh dan Pu Lian Pu in ah limtakin ah hong gen in, politic ahih kei leh policy khat tawh nainganzi i kikalsuan laitakin ah, makaite ahi zongin ah a omsa kipawlna khat peuh thangah loh man ahi zongin ah fundraising tuamtuam hong om in ah, mi pawlkhat in ah i telkhialh mahmah pen fundraising i nasep bang hiam, ahih kei leh ZPCC i nasep bang hiam cih pen i movement kitel khin khol lo. Tua ahih manin ah lai zong sim in ah thu pai dan, mite nainganzi sep dan zong nakpi takah i kan dih a masa in ah Zomite tha hong pia nuam masa ing ei. Na na share sak vo guai. Zogam tu laitakin ah Zogam sung thupiang ahi zongin ah latest pulakna le genkhiatna nei nuam hang in ah na na share sak ziazia vo, hehpihna tawh. I theihsa mah bangin ah 1 million project tuni takin ah nitak 85 hi in ah, Zogam Cialpi ci diam nitak 135na hong hi ta maw. Tua ahih manin ah tuni ciang dong makaih leh cimtak het loin ah tha hong pia a kuamah peuhte tungah nakpi takin ah lungdam. Bek tham loin ah tuni ciang dong hong makaih i biak Pasian tungah zong nakpi takin ah lungdam hang ei. In Zogam sungah kahna khitui, lunglen khuangaihna le gal le sa i tuah laitaka Zomite sungah Zomite thuakna, haksatna, galtaina, dongtuahna i thuakpihna le i lainat luat manin ah ZPCC Fundraising Committee in ah online fund zonna ahi zongin ah Zomite movement, Zomite sungah kipumkhatna le kilemna, ki-itna hong khan theih nadih cih lunggulhna tawh i Zogam Cialpi pen a kipan to hi a, tu in ah nitak 135 hong hi ta in ah, hih sungah kilawhcing mahmah in ah Pasian hong hehpihna tawh, ahi zongin ah tua lawhcin mahmahna sung panin hazatna ci ni, huihlak nasepna, zetna tuamtuam, thu le la tampi hong om tak ciangin ah, tampi tak Zomite sungah supna lianpi hong piang cih pen i theihsa hi in ah, tuate tam gen nawn kei ni in ah, ahi zongin ah ZPCC fundraising te kalsuanna pen Zogam Charter Six ana politics institution lian tak tawh a kikalsuan, policy kician tak tawh a kikalsuan ahihna tuni in ah a gen phapha nuam hi hang ei. 1 million project sungah hong kihel khempeuh nakpi takin ah lungdam in ah, tua bek tham loin ah, ZNV Corp sungah hong lut khempeuh zong lungdam in ah, hong lut nai lote zong a manlang in ah hong lut un. Tua bek tham loin ah March kha ni 1 ni a kihong dih i lucky draw zong a zuak nai lo le a leisak nai lo peuhmah in ah na na zuaksak, na na leisak nadih un ah, Zomi movement nasepna ah a thupi mahmah le i mapanna, i mapan theihna nasia mahmah ahih manin ah tua zong tha pia nai lo, a zuaksak nai lo khempeuh in ah, na na zuaksak un la, na na leisak un cih zong hih lai mun panin ah hong cial beh nuam ing ei. Tua mah bangin ah tuni tak YouTube channel panin zong live kiluan in ah tua zong na na hawhsak un la. Tua bek tham loin ah i GoFundMe zong na na etsak zel vo guai. GoFundMe zong na na check sak un la. Sum khawng na na thunsak ziahziah un la, tak ciangin ah style mahmah zong maw. Mailamah tu laitakin ah fund zonna tuamtuam tampi tak om in ah, tuate zong a kisapa le gen hun zong om mai dei manin ah, kitheisiam ni, thuman. A diakin ah Zogam galkapte panpihna dia sum kidong vive ahih manin ah, mailamah zong sum le pai zeknate koici bangin ah om hiam cih pen ZPCC in ah a bul a bal in ah Zogam galkap Eastern Command te tung panin ah thuman pen kiza tawntung ahih manin ah, a kisapa le mailam hun ah zong tua thumante hong kipulak kha to zel dih hi cih hih lai mun panin ah hong tangko nuam ung in. Tu laitakin ah gamdang panin ah huhna tuamtuam, panpihna tuamtuam kingah in ahi zongin ah i deihzah in ah Zogam galkap Eastern Command te in ah kithahat zo nai lo cih zong mipite in ah i tel ding nakpi takin ah thupi ding. Ahih manin ah tua khat zong mailam ah a kisap a leh a kisam bangin ah pulak to ni cih hih lai mun panin ah hong tangko vung in ah, a diakin ah tu laitak i Zogam dinmun pen a khasiathuai mahmah suak in, Tedim thautang thaumuk kingat het lo in ah ZRA Eastern Command te omna lamah thaumuk hong kihei mawk ahih manin ah hih thu pen a dahhuai le Zomite sungah a khasiathuai mahmah. Tunung kal a i genna om mah bangin ah Tedim paulam in ah Tedim a do ding, a kap ding in ah hong kithawi CNA le CNF te hi in ah tua bek tham lo in ah tua sungah Zomi kampau thautawi kipawlna thum le li te in ah pangbel in ah support in ah huh in ah ZRA Eastern Command te omna lamah thaumuk hong hei ahih manin ah tua pen Zomite sungah a lipkhaphuai mahmah gamtatna, sisan khat, unau khat, beh khat phung khat bek hi lo in ah khua khat tui khat i hihna ahi kim lai mah tua na leng pen thaumuk kingat in ah Zomite sungah tua bang dan in ah i thaumukte hong kihei ahih manin tua pen a dahhuai mahmah le lungkhamhuai mahmah dinmun Zomite ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Zomi a kici, Zomi movement a pom, tu laitak pen i gen zel sam mah bangin ah nainganzi party vai zong hi het lo in ah minam vai ahih manin ah tua minam nasepna sungah a kihel a, a pangkha a, huhna a piakhate pen mi hampha le thuman a deih, minam a it taktak in ah hong kiciamteh ding ahih manin ah a sawt lo in ah Kawlgam ah democracy ngah in ah, federal democracy ngah in ah hi leng party vai khawng ah zong tu laitak a Zomi movement hong langpangte pen mun le za peuhmah ngah nading lampi om het lo cih zong tuni in ah i theih ding in ah kihawmsawn nuam ing ei. In tu laitak hot news mahmah ci ni in ah, za khin phial zong om ni in ah, zan nitak, nitak nai 6 pawl in ah Dampi khuakhung panin ah Site lampi sitciang thum bang tawh ci ni ei. Galmai mun nih mun thum hong in ah hong lut to in ah tua pen a diak in ah Dampi pan a hong kah to CNF le a nokaite pen Dampi khuakhung Buanli tawh, Cauleng tawh, gamgi tengah Zogam galkapte in ah na na pang in ah, thaupi tawh deihtak mah in ah na na kap pah lian uh ahih manin ah tua lai mun ah CNF le a nokaite pen masuan hong zom thei nawn lo in ah tua lai panin ah nungkik in ah taisan mang uh, hong taisan mang uh. Tua pen Dampi kikapna tawh kisai thu hi in ah, tu zan, zan nitak nai 6, Kawlgam nai 6, nitak nai 6 a thupiang hi. Tua bek tham lo in ah a mulkimhuai le a dahhuai zan a i gen ahi Gamlai le Anlang kikal a kikapna ah zong miluang, misi luang pen luang 10 val bang hi in ah tua misi luang pen kila ngam pah lo, kipua pah ngam lo, a diak in ah a liam a baite zong India gam ah Zokhawthar lam ah lut nading gate kikhak cip ahih manin ah, lem lo ahih manin ah lamkal ah gim mahmah ci bang dan in ah amau zong buai mahmah bek tham lo in ah a si luangte bang uh puakha man, puakha ngam pah lo in ah inn sung khat ah khol cip ci mawk hi maw. Hi in tua si luangte sungah Zomi kampaute a zong si luang sungah kihel ahih manin ah tua bang dan in ah amau zong India le Manipur le Mizo gam le Kawlgam kizopna pen kikhak ahih manin ah nidang dan in ah a liam a baite pen Champhai, Tonsim lam puak ngam nawn lo, puak thei nawn lo ahih manin ah lamkal ah Tedim zato lah kipuak ngam lo, lamkal ah cimawh mahmah, dongtuak mahmah in ah haksatna lianpi tuak uh cih pen confident ahih kei leh source kician takin ah kingah ahih manin ah tua zong a kuamah tekin ah hih lai mun panin ah i theih dingin ah hong tangko ing. I gennopna in ah tu nungkal a i genna mah bangin ah Zogam sungah CNF te tawh kithuah Zomite ei le ei mah si masa dih hiang, ei le ei mah nuntakna bei masa dih hiang ci-in ah i genna om mah bangin ah tua pen hong tangtung takpi in ah tu tungin ah luang 10 val bang a nuntakna i galte tungah a bei khin, a liam khin suakin Tua bek tham loin ah Pasian in hong hehpihna tawh Zogam galkapte zong Topa in ompih ahih manin ah, pei nih nei cycle a kipanin ah, letnet pawlkhat zong kingai in ah, lungdamhuai ci dih hiam, galte, amau i ngaihsutna sangin ah guallel zaw uh in ah a diakdiakin ah Pasian hong ompihna hang ahih manin ah, eite hong nusia lo, i tha i ngal ahi zongin ah i neihsa van le nate kicing ta kei leh eite hong nusia lo, i Pasian in hong nusia het lo hi cih, i thungetnate Pasian hong dawnna zong tuni in ah Zomite tungah a thakin ah pulak nuam hi hang ei. Tua bek tham loin ah tu laitakin ah i theihsa mah bangin ah Tuithang ahi zongin ah, Tungzang khua sungah ahi zongin ah site, CNF le CNA a nungzuite pen tu laitakin ah a lom a tangin ah om lai uh. Tua bek tham loin ah amaute tupna ngimna pen bang hiam cih leh CC a kici Chinland Council nuai-ah Zo Mumung ahi zongin ah KKG te kipawl in ah Tonzang pen amau ukpihna a nei nuam. Tua mah bangin ah Hualngote zong Lenpang Doto tengah amau ukna aana nei nuam in ah mun a la dia kithawi. Tua bek tham loin ah PDA i cihte CNF mah tawh kipawl in ah Tuithang Tungzang mun le mual la nuam in ah ukna aana hong luah nuam in ah tua bang dan in ah sitciang hong kuan uh hi a. Amau pen tupna le biuha kician tak tawh, ngimna kician tak tawh Zogam sung teng ukcip dia hong kithawi uh ahi hi. Tua ahih manin ah ZRA le Eastern Command om kei leh tuni in ah Pawite khut sungah Zogam bup a tung khin ding dinmun hi. Tu-in zong tampi tak, mun tampi tak mah amaute khut sungah CNA le CNF te khut nuai-ah i Zogam sung pen mun tampi tak amau mun ngah khin, mun la khin uh hi. I gennopna tuni in ah bang hangin ah en i minam galkap ZRA le te panpih in ah tha pia lo dih hiam? Eastern Command te om kei leh Pawi pau, Laiholh i sin kul dia, sanginnte ah pau thei lo pipi in ah mi pau i sin kul di. Tua khawng i ngaihsut ciangin ah i Zogam sung dinmun pen na kisa ngaungau ahih manin ah a hai bang liang mah in ah tuni in ah ZPCC Fundraising Committee in ah hihte i ngaihsut ciang hong piang dih thu, hong piang thei thu bek tham loin ah Hualngo gam sung bang, Lenpang to teng bangah sang sia siamahte in ah Hualngo lai ahi zongin ah, Mizo lai ahi zongin ah sinsak cih bang danin ah khua tampi takah amau i tupna sawmna pen a semsem a bawlbawl hi ta. Tu laitakah hong lakzawh nai loh Cikha Kuam ahi zongin ah, Haicin ahi zongin ah, Zampi, Saksiah, tua teng na leng pen tu-in ah la dia hong kipan hi-in ah sitciang thum le li bang tawh hong kuanto uh. Hi-in ah Pasian hong hehpihna tawh Zogam galkapte in zong a munmun a ciangciang panin ah nasia tak mah in ah do theih do mawh, dal theih dal mawh in ah a na dal laitak uh ahih manin tu-in zong singnuai gammual ah gilkial dangtak in ah ihmu man loin ah Pawi gal, CNF gal, CNA gal do in ah Zogam galkapte gim mahmah, tawl mahmah uh cih pen tuni in ah mipite in ah i theih dingin ah lunggulh hang. Tua ahih manin ah hihte panpih nadingin ah nitak simin ah online fund zonna pen i ngah sunsun, i ngah bangbang Zogam galkapte adingin ah direct in ah kikhak lianlian hi. Lampi tuamtuam, puaisa tuamtuam kizang se loin ah i khak zahzah pen amau na ngah setset hi-in ah tua mah bangin ah tuni ciang dong khasim in ah zingsang nitak a nek a dawn ding uh le a silh a ten ding uh a kipanin ah a kisik zo, supply a kipia zo tawntung hi-in ah tuni in ah hih Zogam galkapte huhna panpihna sungah hong kihel kha mimal kim khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua mah bangin ah mailam ah zong tu laitakin ah i gal lian penpen ahi Zogam sung adingin ah CNA le CNF te khut nuai-a nasem khempeuh pen nasia tak mah in ah Zomite in ah i do khop loh hong phamawh ding ahih manin ah tua zong a kuamah tekin ah mangngilh loin ah hih i online fund zonna zong a awng mawkmawk, ihmut cim lo lianga a kisemsem ahih manin ah a kuamah tekin ah Zogam galkapte panpih ning, ka sum ka pai ka piakkhiatnate Zogam galkapte in direct in ngah hen na cih uh leh hih ZPCC Fundraising Committee ah hong khak le uh cin, Tu laitaka i haksatna le i dongtuahna pen donghu penpen dih le i tupna i sawmna kitung masa penpen dih hi. Tua ahih manin ah Zomite in hanciam in ah mapang khawm dih hi hang. Tua bang dan in ah tu laitak i Zogam dinmun om ahih manin ah kuamah tekin ah thungetna zong nasia takin ah phawk in ah thungetna zong nei leng lunggulh mahmah hi hang ei. Tua hi cin a diakin ah tu laitakin zong thu le la sun tangpi hong hi deih ciangin ah Kawlgam a dingin ah thu le la khatpeuh zong hong piang pah thei thu hi in ah, den ciangin ah a kisam bangin ah update a mah le zong hun zui in ah hong kitangko zel in cin ah tu laitak Zogam galkapte dinmun, i haksatna le gal le sa mai-ah i omna, gal i dona le i pannate tua bang danin ah latest update hong kipia thei suak in nakpi takin ah lungdam in. Tuni takin a diakdiakin ah hih lai-ah speak out ci-in ah CNA, CNF te deih lohna, pulak khiatna, tangko khiatna, lungphona, ZPCC Fundraising Committee min tawh a kinei hi in ah hih hong sialsak khempeuh pen tuni in ah Zogam movement na supportna hi a, Zogam gal a dodo mah, a do hong dopihpih mah na hih manin ah hong sialsak khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi. Mailam ah zong nong na sialsak lai un la, zing a thai ah a ngai lai dingte in zong na na sialsak ziahziah lai un. A hangin ah Zomite i pankhop kei leh cikmah hun ah gual kizo ngei lo ding. Ahih manin ah nakpi takin ah pan lai in ah Zogam phuh nadingin ah han i ciam mahmah kul lai ding hi cih a tomin ah hong hanthawn nuam ing in nakpi takin ah lungdam in ah, zing a thai ah zong, zing ciangin zong live nei lai ahih manin ah tua lai ah zong tu Zogam thuthak ahi zongin ah update tuamtuam hong om a leh a hun zui in ah pulak to ding hi hang. Tua kawm mah in ah Zogam galkapte man zong media lamte in ah nong suahsak thei na uh maw? Tua khat zong tu laitaka Zogam galkapte gamkuanna, galkuanna tawmkhat nong na etpih dih vo, Zomite in ah. A thu bekin ah zat lo in ah i mit mahmah in zong mu leng in ah i lawpna hong khang maw? Ahih kei leh i itna hong khang, panpih nopna hong khang, piakkhiat nopna hong khang ahih manin ah media lamte na lem a le hehpihna tawh Zogam galkapte dinmun tu laitaka khuasak zia uh ahi zongin ah live ah nong khahsak thei na uh maw? Ci khat zahtakna tawh hong cial ing ei. I theih mahmah dingin ah tu laitakin ah Lentang dung ahi zongin ah Haimual Ciau lam pen Mizo gam tawh kizopna lem nawn lo ahih manin ah Zogam sung kantan in ah khualzin gamvak sumdong, sumzong paizongte in ah i Zogam sung hong nawk to in ah, tua lai mun ah Zomite in zong i theih zah in ah ma kila in ah khualzin gamvakte kidal, kihuk, kikem cih bang dan in ah tu laitak khualzin gamvakte in zong i gam sung, ei Zogam sung pen hong nawk to in ah Zomite dingin ah a hoih mahmahna khat zong hong hi bilbel maw? In hih lai-ah tu laitak Zogam sunga khualzinna lampi den a hong dawk masa hong bek kiksak aw lawm. Mawtaw saupipi omna hih lai pen khualzin gamvakte nawkna lampi hi in ah tua lai munah Zogam galkapte in ah gate bawl in ah Zogam sunga khualzin gamvak sumzong paizongte a hutna uh, a kepna uh mun hi ei. Tua khit ciangin ah tu laitaka gal huh dia a lom a tanga hong kuansuk Zogam galkapte, Eastern Command te vive hi ei. I theihsa mah bangin ah mawtaw zong nih le thum kizang zihziah in ah Pasian hong hehpihna tawh hih lai bangah lawlepi khat tawh kinawnsuk cih dan in ah tu laitak Zogam galkapte pen busy mahmah, buai mahmah uh. I gam i lei a hu dingin ah nasia takin ah pan la in ah sisan naisan nuntakna kham in ah Zogam galkapte a kipan hi. Luang le ban kham in ah Zogam a dingin ah ma pang in ah gim ta leh tawl ta leh khawl theih om lo. I gal i sate nong neh lo ta, gal le sate tam lo ta ahih manin ah i hih theih bangbang ci-in ah amau zong kinawn kei, kipua kei in ah ma a panna uh hi ei. In hih bang khawng i muh tak ciangin ah i lungsim ah i Zogam itna beek, piakkhiat nopna beek i nei hiam o Zomite? van le na nek dih dawn dia kipanin ah supply a kipia, bek tham loin ah gal huh dia kipanin ah kitangsam bangin ah, tu laitakin ah i Zogam sungah hih bang danin ah i Zogam galkapte buai mahmah, an ne man lo, tui dawn man lo liangin ah i gam a kem a cingte uh hi ei. Zahtakna pia hang ei. Pasian hong hehpihna tawh kikamna mun nih mun thum om khin in, ahi zongin ah zan a i gen bangmah in ah, khat in ah liamna ngah in ah, Pasian hong hehpihna tawh mun muanhuai zato puak khin in ah tua zong hong dam pah dih danin ah lametna nei hi hang. Tu ciangciang a si a na a liam dang om het loin ah tua zong lungdam huai mahmah thu hi. I theihsa mah bangin ah, tu sun bangin ah Haimual lam panin ah, Victoria Camp lam panin ah CNF, CNA te mawtaw tawh mi mal in ah 300 val bang hong kuan beh to cih zong taden kiza in ah, tua bang danin ah i gal i sate tam in ah lian in ah thahat mahmah hi ta leh, Pasian in ah Zogam galkapte tuni ciang hong kepsak in ah, a liam a bai a si a mang om het lo den a i gen khat lian lo buang pen tu ciangciang Pasian hong kem mahmah in ah, i gal i sate bangzah takin ah tam ta leh Topa ompihna kingah mahmah hi cih tuni in ah Zomi khempeuh in na za ta uh. Zogam le Zomi a dingin ah thungen ngei khempeuh na khutpi ung lak dih uh. Laih bek hong piaksak dih uh guai. Gam le lei a dingin ah thu ngen ing. Pasian mai-ah khukdin in ah thu ngen ing a kici khempeuh in ah laih bek ahi zong na hong piaksak dih uh. Esther kumpinu in ah kumpi inn sungah a om laitakin ah Israel minam khempeuh thah mai dingin ah kumpi panin ah a meng kithiah khin. Mordecai in ah, Esther aw, tuni in ah na mi na sate dingin ah sep khat bek nong neih kei leh, hih lai mun na tunna pen tua dingin ah Pasian in hong koih zong hi kha thei hi. Tua ahih manin na mi na sa Israel Jew mite dingin, Judah mite dingin ah na nong sep loh phamawh dih hi, a cih tak ciangin ah Esther kumpinu in ah bangci bangin ah na dawng i hiam cih leh, Mordecai aw, kumpipa tawh kimuh nadingin ah kikal ah vai lianpi le amau i thukhun lianpi om ahih manin, tua bangin ah deih bang hun in ah kipai thei lo, kumpipa mai-ah ama phalna ngah loin ah ut hun hun in ah kumpi inn sung kilut thei lo ahih manin, ni thum sung Topa maipha zongin ah thu ngen in ah i mipih i sapihte adingin ah antang in ah puanhampi thangippi silhin Topa maipha zong khawm dih hi hang, ci-in ah Esther kumpinu in ah thunget dih hong masasak hi. Ute naute, na ngaihsun un, tuni in ah galkap tha bangzah bangzah i nei zongin ah Pasian ompihna i ngah kei leh galzawhna a kingah hi peuhmah loin ah, tuni in ah a masa penpen in ah gualzawhna in ah Pasian hi. Tua ahih manin tua Pasian maipha tuni in ah i gam i lei adingin ah, i sisan i mi sate adingin ah thungetna khatvei bek i nei nai hiam? Pasian um hi hang a, Pasian a bia hi hang a, tuni in ah Pasian piansak Zomite adingin ah thungetna bek i nei nai hiam? Esther kumpinu in ah Pasian maipha, Judah mi khempeuh in ah ni thum sung antang in ah thu ngen ni cih hong tangko khiat tak ciangin ah Pasian maipha Israel mi khempeuh in ah Pasian maipha hong zong in ah, ni thum khit ciangin ah kumpipa Ahasuerus kumpipa kiangah hong lut hi. Tua lai panin ah a lunggulhna le lamet bei a Judah mi khempeuh a kithah nading lametna dang peuhmah a om nawn lo. Kumpi panin ah laikung laidal Judah mi khempeuh thah nadingin ah a meng a kihawm khin, thu a kipia khin. Mordecai khai nadingin ah sing pi 75 a sang a kiphut khin. Mai-ah lametna khat zong a om nawn lo, sih nading, thah nading thuak bekin ah lametna tawh a kidim kim lai. Pasian maipha zongin gambup in ah thungetna nasia takin ah hong neih tak uh ciangin ah Pasian nasepna hong kipan in ah, tua lai panin ah Mordecai khai nading a kiphutsa singkhuam tungah a that nuam Haman in ah khailupna hong thuak mawk hi. Ngaihsun ding ute naute, tua bangmah in ah tuni in ah i nuntakna sungah Zomite a vui a tang ahi zongin ah, pilna siamna ahi zongin ah, kithutuak lo, pangkhawm thei lo, i thahatna peuhmah om lo. Tua kawmkal in ah Pasian liansak in ah, Pasian maipha zong khawm leng in ah, tu laitak a i awt-awt, i tautau, i ngetnget, i gengen thute Pasian masak peuh leng in ah, Pasian in ah ni khat ni ciangin ah sawt lo in ah, ni thum zong hi thei, Topa ding in ah kha thum zong hi thei, kum thum zong hi thei, Topa maipha na zong peuhpeuh leng in ah Zogam a ding in ah zing ni thak mu ding hi hang. Tua ahih manin ah Topa maipha zong khawm ding hi hang. Tu laitakin ah kigensiat hun, kiphunsan hun, kikoko hun hi peuhmah lo in ah, pankhop hun, sepkhop hun ahih manin ah Pasian zahtakna tawh tuni in ah i gam i lei a ding in ah Pasian maipha zong masa ding hi hang. Tua hi peuh leh i lungtup ahi Zogam, Zogam State Pasian in ah hong pia thei lua ahih manin ah tua zah khop in ah upna lian a nei kim ding in ah Topa in Zomite thupha hong pia ngiat ta hen uh. Hi nakpi takin ah lungdam in ah hong share sak leh, tha hong pia leh, comment ahi zongin ah, star ahi zongin ah, pan theih pan ma tha hong pia khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam in na na share sak lai un la, cidam in ah Pasian in ah zing ciang hun nuam tak tawh a kimukhawm kik ding in ah Zomite thupha hong pia hen uh. I omna ciat ah Topa thupha. Lungdam ei. Chairman Pu. Lungdam ei le, Pu Thawng Zam, tuni in ah kicing mahmah ei. Zogam sungah CNF in ah tu laitak Zogam hong simna, CNF movement pen Zogam sungah a lawhcin nading ah hong kuanna, a panpih a lawm a gualte tuni in ah khatvei ngaihsun ding hi hang ei. CNF in ah 2024 kum in ah tua dan mah in ah Tedim ka la ding uh hi ci in ah lai statement hong khah in ah, tua pen Tedim hong kheng in ah Ciau lam pan pawlkhat hong lut in, Laitui lam pan pawlkhat hong lut in ah, Mualkawi ah Zeta-le camp, Elijah camp hong sim in ah, a hon a lomtang in ah hong kuan kik in ah, tua dan lian mah in ah tutung in ah Tedim ka sim ding uh, ka la ding uh ci in ah, tua dan lian mah in ah hong kuan kik in ah, a nokai le a pawlpih teng in ah lamhilh in ah, i khua lam ah kithuahto, hong kiho lo, hong kithawlto thei uh ahih manin, Zeta-le-te omna mun le mualte hong sik in ah, Thalmual lam pan, Phaiza lam pan hong pai un ah, Tedim lam, Laitui lam pan in ah hong lut uh in ah, a ciang a ciang pan in ah mawtaw tawh hong kinawn uh ahih manin, Tedim ah SAC omnate hong kheng in ah, Zogam sungah hong lutnate tuni in ah i theih mah bangin, hih pen a beisa kumin zong 2024 tu bang hun in ah zong hong sim khin a, tu in ah zong hong sim kik ahih manin Pasian hehpihna tawh den a kigen mah bangin ah, ZRA Eastern Command hi ta leh, ZRA hi ta leh, Pasian in ah thupha hong piaksak in amaute siamna, mi bangzah bangzah a pha zongin ah, tuni in bangzah bangzah in a do zongin ah, tuni ciangciang Pasian in thupha pia in ah, a vangliatna tawh tua mah ahih manin a do khempeuh tuni in lelh nei ngei lo a, tuni in ah amaute in gualzawhna ngah den hi cih tuni in ah hih panin ah i galkapte Pasian ompihna khatvei pulak hang. Topa tungah i thungetnate Topa in hong dawng hi. I gamah, den a gen mah bang, i gamah ei pen i Zomi movement a phut ding hi ngang a, Kawlgam level ciangah a tai hi kei a, Zogam independent cih ciang hi nai lo a, Zomi state ciang ahi a sawm ciang hi pan ahih manin ah, tuni in ah i policy le i kalsuan zia Zomi movement a pom peuhmah in ah tua pen tel loh a phamawh ahi hi. Tua panin a banbanin paito ding ahih manin, tuni in ah hih lai mun panin hong ente ta leh, tu sung mahmah in ah ZNV Corp ah zong member i kibehlapna tungtawnin hong kibehlap un la, tu laitakin ah i Zogam zingvai, Zomite lunghimawh dipkuan i om laitakin ah Pasian hong ompih veve ahih manin ah, ZRA Eastern Command pen tuni ciangciang Topa'n hong kepsakna le makai zingvai hawm khempeuh, makai khempeuh zong Topa'n cidamna hong piaksak nadingin ah thungetna phawk ni. Tua ahih manin ah live hong ensakte in share hi ta leh, star hi ta leh, nong piaksaknate uh nakpi takin lungdam. Tua khit ciangin ah comment hong piate hi ta leh Topa'n thupha hong pia hen la. Tua khit ciangin ah i ticket te hi ta leh, GoFundMe te hi ta leh, na hawhsak un la. Pek khat bek ahi zongin ah, ni khat in pek khat bek na pia zongin ah, i Zogam phuh nadingin ah ni khat pek khat na piak le zong kha khat ciang ah 30 tung ding hi. Tua ahih manin ah pia khawm in ah ma pang khawm ni cih khat vei kihanthawn ang ei. Zeta le san comment, Zeta le hi ta le, Zeta le EC ta le tuni in ah Pasian thupha pia i kua kuan a sim zongin ah amaute adingin supna lianpi, guallelhna lianpi tung ding ahih manin tuni in ah Zeta le san comment ading hi ta le, Zeta le te ading hi ta le tuni in ah thungetna phawk ding hi hang. A nasepnate khempeuh Topan ompih ngiat ta hen cih khat vei kihanthawn ang ei. Zing ciangin ah zong maban nei lai i hih manin ah, a hun zui in ah tukhawm in, a hun zui in ah Zogam thu hi ta le, ZNV khop member hi ta le, ticket vaite hi ta le, online pan piakkhiatnate hi ta le zomto ding i hih manin i om omna Zogam sunga omte hi ta le lau lo in ah lungnuam takin ah om diang i gam hi. Zomi hing cih dinpi in ah deihtakin ah thasan diang, i hih theihna tawh thasan diang. Zogam sungah Zeta le Eastern Command bek Zomite ading galkap hi a, tua lo CNF movement, CNA te hong kuanna khempeuh lau lo takin ah i gamah, i inn, i huang sung, i inn sungah hong lut loh nadingin ah tuni in ah Zogam sungate hi ta le, gamdang a omte hi ta le tuni in ah ma pang khawm in ah thasan in i khuttumte zial khawm in ah kipumkhat in Zogam phut ding hi hang cih khat vei kihanthawn ang ei. Lungdam mahmah hong en khempeuh, lungdam hong sialsak khempeuh, lungdam tuni a mun tuamtuam pana hong en khempeuh, India ahi zongin, cabinet te ahi zongin ah mun tuamtuam pana hong en, Asia, Malaysia, New Zealand, Sweden, Aussie, Denmark, Sweden, Norway ahi zongin ah, USA, UK ahi zongin ah, German ahi zongin ah, Korea ahi zongin hong etsak khempeuh Topan thupha hong pia hen aw. Mabante zom toto ni cih khat vei kihanthawn ang ei. I Zomi movement tu in ah a lawhcin nading tuni in ah themkhat bekin sam ahih manin tuni in hanciam lai ding hi hang cih khat vei kihanthawn ang ei. A lawhcing toto ahih manin eite i kipumkhat nading le eite i kilem nading le Zomite Zogam sungah Khristian gam, Stephen Mang in ah a la phuahna sung Khristian gam a suah nading a cih mah bangin ah kipumkhat in ah Pasian min a than nadingin ah i kim i pam panin ah, i kim i pam panin ah haksatna tuak, zetna tuak i hih manin tuni in ah thasan khawm ni cih khat vei kihanthawn ang ei. Topan thupha hong pia hen la, zing ciangin ah kimu baih ni. Zing ciangin ah nisuahna lamte adingin Happy Sabbath hi ding a, nitumna lamte adingin ah zong zan hong hi pian ding ahih manin ah, tuni Zogam lam a omte adingin ah sun pha Topan thupha hong pia hen la, nitumna lamte zong sepna bawlna hihna khempeuh ah Topan thupha hong pia hen la, zing ciang a hun zui in ah kimu kik ni cih khat vei a thakin kihanthawn ang ei. Tuni in ah hih lai munah Zoom hong kah khempeuh thu ngen khawm in ah Zogam adingin ah thu ngen khawm in ah tua khit ciangin ah tuni live pen a tawp nai ding a, zing ciangin ah zomto kik ding ahih manin i background ah i muh speak out i zatnate, i lungphonate, Kawl lai, Mang lai, Zo lai, tuate khempeuh no zong a man na muhnate uh ah na copy un la, na Facebook te uh ah na khah ciat un cih panin ah hehpihna tawh hong thum ka hih manin ah thasan khawm ni. Topan thupha hong pia ngiat ta hen aw. Lungdam mahmah ei. Tua in ah tuni in ah hih lai munah hong tu khempeuh i vekpi in ah i maihte hong in ah Zogam ading, Zomi movement a taksuah nading, i kim i pam panin hong do khempeuh manlang takin a kihepkhiat nading, Zeta Reisan Comment, ZPCC makaite hi ta leh, tuni in ah zing vaihawm a tuamtuam makai fundraising te hi ta leh, Topan ah i Zomi movement adingin ah a kitangsam bangin hong ompih hong makaih nadingin ah i maihte hong khawm in ah kituak takin thu ngen in ah tuni pen i live, i vekpi a i thungetna a tawpna pen tawh a khuphi ni in ah a zawh bawl hi ni a ngei leh. Thu ngen khawm ni ei le, no zong lai panin na omna ciatciat ah thu na ngetsak un lai gam adingin ah thasan khawm ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam uh Topa, Zogam leitang, Zomite ki-itna, Zomite kipumkhat nadingin ah Topa, Zomite Pasian Jesu na min khen kham thei ngaihsutna hoih lo, Satan khang gilo nasepna khempeuh tuni in ah talin ka nial uh hi. Zogam, Zomite thuneih, Zomite, Zomi movement, Zomite sungbawl a tangtung nadingin ah nangmah in makaihna, Zomite kipumkhat a ki-itna a khan semsem nadingin ah Topa nangmah in ah nangmah in makaih in. ZPCC makaite, ZRA, Eastern Command te, ZRA te, Topa nangman thupha hong piaksak. Guak kuen a dong zong a zong ngei lo dingin ah Topa nangman hong tek hong cingsak na hi ta in. Tuni in Topa i bang ka maban ka zop nate Topa, Kanaan gam ka phuh nading uh, Kanaan gam ka suah nading uh, ka kalsuan nate Topa nangman hong makaih ngiat ta. In thugen lai ta leh Topa, nangmah in Topa hong ompih, lawm lawm le zong mawh mai. Laitakin ka minam galkapte uh ahi. Ka khantoh nading hong sak. Eastern Command te mah. Tua mung tuni in i banah hun te nong zopsak mah. A damna. A banah zong Topa nangman hong zopsak ngiat. Ai vaihawmte. Khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak, Zomite ading Topa nangman thupha hong piaksak. Oh, nautangte gam sungah, oh, Zomi movement hong langpang, CNF le a pawlte, CNF movement tunin Zogam panin deih lo ka hi lo. Zogam panin Topa nangmah mah tawh mah lawngin Topa ka galte uh hangin, amaute tungah nangman na na lamdangte na sem inla, Zogam panin Topa in, hih lai mun panin Jesu na minin thu kong ngen, Jesu na minin thu kong ngen hi. Nangman Topa ka galte lungsim. Amen, amen. Hallelujah. Praise Jesus name. Hallelujah. Gilkial hun un a lamdang in a Praise the Lord. Praise the Lord. Topa. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, khempeuh Zomite kipumkhatna, Zomite Zomite dia ka kipumkhatna uh tuni a lawhcing ding hi ta ahih manin Topa nangman hong panpih lai ta in. Amen, amen. Praise the Lord. Galzawhna thuphate nong piak manin. Praise the Lord. Jesu na min suangin thu kong ngen, ka hun ka vai Topa nangmah lo ngal in Topa kalsuan lo kaih mun in. Kal tam man a kizo lo a, oh, keima kha tha bek tawh na zo ding mahmah in. Tuni Topa nangmah mai-ah Topa, ken aw halzawhna khen kham thei na hi a, haksatna ka tuak zon mei pi man nangmah lam nong hi la. Oh, tuni kalsuanna, oh, lungvakna, kituahna a zong to ding Topa nangman. Topa, Nazareth khuami Jesu na min suangin Topa na tungah lungdam. Amen. Hallelujah. Nangman Topa hong gualzawhpih ding na hih manin Topa na tungah lungdam. Tuni in ah Topa Pasian gam le lei kem dingah Topa thupha na piak, Topa na teel galkap khempeuh zong Jesu san tawh ka tuam ngiat uh hi. Amaute in ah Topa Pasian, aw, na vangliatna tawh amaute kidim henla Topa Pasian aw, thauvui thautangte a kha thei lo dingin ah tuni in ah Topa Pasian a omnate uh Topa Kha Siangtho dai ka kai ngiat uh hi. Pa Pasian aw, leitang a nei ding minam in Topa nong thupha nong pia. Ka leitangte uh zong Topa mite duhgawh dingin ah leitang sung hauhna thuphate nong koihsak manin zong na tungah lungdam thu hong ko ung. Tuni tan hong kepsak Topa nangmah na hih manin nangman ka leitang uh kuama khut sungah hong piaksak lo ding na hih manin zong na tungah lungdam thu hong ko ung. Tuni in ah Topa Zogam ka it hi ci-in ah Topa Pasian, nangman mun tuam gam tuam ah kampau ahi zongin sumdong ahi zongin ah mi tampi tak ka om uh a, tuate in zong Topa Pasian aw, tuni in ah Zogam a buai laitakin ah Pa Pasian Zogam kem lo ahih manin ah Topa amaute nuntaknate zong Topa nangman na hopih in. Na piaksa leitangte a kep loh manun ah Topa Pasian a totna lampite uh Topa nangman kiphawk theihna, kitheih theihna Topa nangman hong piaksak ta in. Pa Pasian nangman Topa na tungah lungdam thu hong ko in. Gualzawhna in nangmah ahih manin tuni in ah gualzawhna khempeuh Topa nangma khut sungah kong pia ngiat uh hi. Pahtawina khempeuh Topa nangma tungah kong pia uh hi. Nangman Topa Pasian nong piak ding leitang le Topa Pasian aw, ka ngah ngei nai loh uh thupha, ka san ngei nai loh uh thuphate sangin ah tu laitakin ah Topa Pasian mun tuam gam tuam ah kithehthang in ah mite sila a ka om laitak un ah Pa aw, ka lam et loh ngam loh uh thuphate ngah dingin ah Topa kipanta ka hih manun ah hih bang thuphate hong pia Topa na tungah lungdam thu ko un ah tu in ah Topa Pasian galmai ah ding na tate khempeuh Topa nangman na vantung mite Topa nangman na cingsak inla, na sisan tawh na tuamsak inla Topa Pasian, a lamdang Topa Topa gualzawhna lante hong khaisak in ah, Topa aw, gualzawhna pawi nangma mai-ah lungdam biakpiaknate hong neisak in cin. Na tungah lungdam thu ko in ka nuntakna ka hun ka vai khempeuh uh nangma khut sungah ap in thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. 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 Halleluiah. Lungdam ei, lungdam ei, live pan nong en khempeuh Topan thupha hong pia hen o, Zogam lam a omte ta leh Topan ah hong kem ngiat ta hen o. I om omna Topan thupha hong pia hen o, zing ciang ah kimu kik ni ei le. Lungdam ei, lungdam ei, Topan thupha hong pia hen o, zing pha, sun pha, zan pha, nitak pha. Pan na ding ni ngei. Seino zatamte lungin gel ni. I gam singdang luah din na phalna hiam? Kum sang zatam kivei zong i gam na kap hi lai diam? Khangsawn mangnote din hal lungciam ni. Seino zatamte lungin gel ni. I gam singdang luah din na phalna hiam? Kum sang zatam kivei zong i gam na kap hi lai diam? Khangsawn mangnote din hal lungciam ni. Zogam na kap aw ci ciang ka hi. Zogam ka min lawta ken hong it pen hi. Singdang in khua bang luah din pal thei kei ve. Ka sisan lum a luan laite. Ka sisan lum a luan laite. Hey, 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 hey. Rhythm is on the beat, boy. Our motherland is bleeding and we need an ambulance. 'Cause the land I love is dying and I'm talking to my fans. So let me see your hands and support for the struggle. Please shut your mouth if you ain't gonna hustle. Man, I'm shedding tears for my brothers' sacrifices. I just wanna right the wrongs, but I know I'm not righteous. ZOMI till I die, I don't need advices. I love Kuki Zomi more than Mizo, I'm not biased. Long as I got the Zomi blood flowing inside of me, I will keep on fighting the cause, never giving the land to the enemies. If you want a problem, I'ma give it out for free. 'Cause your heart don't feel the reality, your eyes can clearly see. Get it? Tell me where my brothers at, where my brothers at. So what if we disagree? I still got my brothers back. Now the graveyard is full, I just want my brothers back. You may hate what I'm saying, but I'm standing on the fact. Rhythmic, rhythmic. Mim bang ka pianna Zogam nuam, melhonnate luah din i phal lo e. Tangngal liang in git bang hong dim, ka tawi kawl siang, gia bang zul ing e. Kulsim tangsa laizom teng aw, lungliap lo aw, git bang hong dim, sianhuai nai in, tang bang dam ung, tang bang dam ung e. Zogam ka